Hello friends ho, amasapen in kajanau chule kangailutnau sangpenpen in kahin lem uvin, tolhonin jani Wednesday a isei ma bang uvin tuni hiche Best Classic Singer hiche award, ahilouleh Song of the Year iti diham, hiche kum sunga dinga chepen award a 2012 a kana mu award ahin, hiche thusim sut dinga ahilouleh la sem ho ichan a genthei ji ham, ahilouleh la kisem dan ti chomcha kihoulimna ding ina sei u tuni aphat le amun ilhung tauvin, tolhonin hiche hi naichan hin soing kating, namu thei uvam, Best Classic Singer akiti nai. Jani hapta Wednesday a isei bang uvin la sem ho hi ichan a genthei ham ti hi isei ding ahi jeh in, la thu ahi jeh in tuni hi kasei kim ding hinam ti hi kakiphat lam in, ajeh chu la hi athupi behseh in eitobang sei thei ding ahipon. Hichun la hi thupi tah kagel jeh hin seilhing lou ding jong kanom pon ahi. La kiti hi midang in phatchompi jongle inam sunga eimite mongmong pao khat tu kaman pao tho ho jouse a ding hin poimo kasa lheh jengin la hi, ajeh chu ikanau hihen lang inuinau hintin, kipa ni chule lunghem ni a eiho a dinga chu la hi athupi mama jeng khat ahin, chule la kiti hi thusim khat a kona hung kiladoh ahi nai. Ajeh chu la kiti hi thusim bei in apotdoh thei pon ahi. Kei jong chu Song of the Year kum sunga dinga achepen a hitobang award eina kipe chu kagel ahile, ga achesa thusim chun ga kisei nang le ahsi kibom ti hi ahin. Hiche chu thusim nei ahin. Athusim jeh a chu la hung umdoh ahi jeh hin, athusim jong chu ga phah poh lou ding anom jep kit ahin. Hiche ahsi kibom ti hi kei toh nungah khat kana kitepna chu hi ahin. Chule athusim akilhon khat chu Kemchung kiti ho toh khun thusim hi kilhon ahin. Hitia hi keini hi kingai tah hinkho kana nei lhon ahin. Chule atamjon najah diu hin Kemchung khu apatna bang khu phalbi lai dapsa tah in itou lhon e Kemchung a ti hi ahin. Mi tampi chun ala bou khu jauvin lang hileu chun kathusim in ahet lou jeh uva chu kei chu kapha mong mong e katina hipon, eina muse jong um uvin natin. Ajeh chu phalbi lai a Kemchung a tou chu ti hi khat le nin eideina ji jong aumin. Keini kingaina vang chu hiche lampang chu ahipon, ijeh inem itile ken jong kasutna ho, athusim kasutna, idong tenten ho koma kana sut jina ahin. Hibang lom lom a chu kangai lou vai le chun, hibang lom lom a chu ka-it lou vai le chun, la kala choi lou ding ahi. Chule, diham khat chun, nungah gollhang hinkho chu, chavei bubah ti diham ahilouleh, tulai thusei thiam hon asei le, kingaina hinkho a nupa hinkho bangdoh ti ho, kilungsetna lai nupa umchan um tho ti ho, tabang chu ana kihi hen nang le ka-it jal a chu kala choi liu lou mai thei ahi. Ahi chu kalung na chimpi a, o kichang lou jong le ipi kati thei ahi. Ahivangin kakitepna lhon ho ahilouleh, kakingaina lhon ho, hitabang Kemchung ahsi kibom ti ho la hung kondoh theina chu ka-it val, ajeh chu ken ji dinga kana gel ahi jeh a chu tong jong katoh kha louva. Hichan geiya thengtah a kilungsetna hinkho kana man lhon a. Hitabanga lungtup molso dinga ana kigelpi khat chu, hitabanga chu kalungtup kamolso masanga mi khat in eina puidoh pi chu kalainat jeh a kasem thusim ahi hiche ahsi kibom hi. Hijeh chun ka-it jeh a kasem theina hi kana toh kha lou ti ding ahi thengtah chu. Hiche katoh kha lou pa chun itna, hichan geiya itna chan lainatna chu akondoh thei in. Hijeh chun ahsi kibom hi keini a kona thusim a hung sohdoh chule Kemchung ho khu hung sohdoh ahin. Hichun ama kala choinu toh hin kahinkho lhon hi thengsel ahi ti hi apatna pen a kahin seidoh masat nom pen ahi nai. Chule tunungin hiche award kasan lou ho, phulou helou a kei san dinga jong kagel lou khat, amun a chun hitin in phongdoh uvin ahile hitin ka um e ti chu jani chungin jong isut tauvin. Tunia hiche award kasanna chunga kahoulim nomna chule khangdongte ho koma katilkhou nom jal a hi phat hi, hiche award hi kahin minputsah ahi nai. Hichun khangdongte ho, kingaina hinkho, kilungset hinkho hi thenlouna ahilou, chop dehdoh a hinkho mang kiti chu, hichu chu Pathen dei hilou ahi. Akhamin hitabang kakingaina lhon chu thenna a kaman lhon jeh chun keini chu ana kicheng lhon jongleng langkhat a sei dinga chu keini a kona chu cha hoitah ahilouleh phattheina chu Pathen in eipeh thei lhon ahi, ajeh chu kingaina hinkho chu thengtah a Pathen maivei a ana kingai ahi jeh chun, hita chu vang le ham jong chang thei ding dinmun ahi. Ahin kachen lhon lou vang bang chun kingaina hinkho chu thengsel ahi jeh chun kan la choi le aphatchom dan chu thenna hinkho chu ichan a phatchom ka nam mite ho jouse het in kahung um thei nai. Hichun tua na kingaipi nu, na kingaipi pa toh na thusim chu na sut teng hile thenna hinkho a na sut thei ahile vang chun kikhen lhon jongle chun nanga dinga chu ase um pon tin, nanga dinga hamphatna le vangchanna joh hin tin, na kicheng lhon ahi jongle insung semtupna thei dinga Pathen in phattheina boh thei ding ahi. Tuin tekah chun kingaina hinkho chop dehduh a hinkho mang khat achate ahilouleh amania kona ason apah hon chu Pathen in phatthei aboh ding ti vang chu gamla dingin kagel in ahi. Hijeh chun kingaina hinkho, dongma hinkho a kei vang chu hitobang hinkho man ding hi kana deilou tah khat ahi. Deilou chu mihem chu kichang ji jongle kajo chan a vang chu hichan chu hung bol kahin. Hijeh chun Ahsi Kibom chungchang a hitobang a Best Classic Singer ahilouleh award hitobang Song of the Year ta kum sum a achepen a award kasan theina hi kangai jeh ahin, kangaina chu ipi jeh ham tile mi jouse chu kingai ahin, ahivanga kakingaina lhon chu hitobang a phatthei kachanna ka nam mite het leuva la kan semdoh chan theina chu mi tampi chun kem chunga kasem khun mi tampi hin amani vang theng ponte ti lhon jongle keini chu kingaina hinkho chu thengsel a kahin man lhon jeh chun hichan gei hin kathusim hon chu kan sut nai le hiti hin ka nam mite het in kaum thei nai. Hichun thenna hinkho Pathen in adei ahi. Corinth mite koma Paul in lekha athotna chun, jon thanhoi a kona najam tei diu ahi, ajeh chu chonset kibol a dang ho hi ngaidam thei in asei in, hiche jon thanhoi pa numei le pasal thenlouna lampang vang hi ngaidam a umlou ding ti hi Bible a First Corinth sung sim le chun namu ding ahi. Hichun kasopite ho, eiho chu kichen hi jan um hen tia chu isei teu ahin, Christian khat ihiuvin, eiho Pathen huin ihiuvin, eihon Pathen huin chu hitobang a chu suhboh a um theilou ding ahi, bohlah kiti jongle bohlah dinga melse pen chu numei le pasal a kona bohna hi hi ahi. Hichun bohna kiti hiche chonsetna hiche kingaina hinkho a hin Satan abusa nom in, hichun hiche hi akibol nom jin numei le pasal chu athensah nom pon ahi. Hichun agu a dinga kikoudoh a phat muna ding lemchang hiti ho Satan lhepna leiset hi Satan agilou pa mun ahi jeh in hiche tobang hatna mun ahi nai. Hia chu hiche chu najo jo uva ahile na insung Pathen in phatthei aboh dingin nangah jing e ti hi, hiche thu kaseina a kona japhachan khangdong ho katilkhouna nom nahiuve. Hichun insung uva IPS, IAS ichateu pengmo ahipon, ahivang chun hiche phatthei bohna chan ding chu thusim chu akisut tengle, hiche thusim kingaina thusim chu ahoi jilou tengle, hitobang a insung tamtah kap hi tampi kamu nai. Hichun insung u, insung nom ilhut uva inam sunga khantouna dingin khangdong te hon pan ilahna thei pen u chu dongma hinkho a thenna iman diu ahi. Hiche katilkhou nom jeh a chu hiche award a hi kahung pansah chomcha kahung houlim nom ahi. Hichun la kiti hi thusim um ahi. Hiche thusim chu ahung kiseidoh tengle min angainom thei ahi. Hiche thusim a kona chu mi tamtah kitilkhou thei ahi nai. Hichun tua la phao tahtah la, ingainom tahtah ho jong chu thusim aum ngan ahin, ana khut le chun thusim um ding, ana sut le chun thusim um ding ahi. Hia chu hiche Ahsi Kibom jong hi thusim nei ahi. Hiche thusim jong hi kahin seichet ahi, ajeh chu hitobang lom a chu ka thingnoimi pan lai jong kasei tan ahi. Thingnoimi kaum lai a kakihetpi jong umlou, mi khat jong kakihetpi umlouna mun a, hiche mun a chu thingnoi kagache a, khomi het jong umlouna mun a chu hiche Kikim kiti nu toh chun kahung kihet phat na, hichan gei a chu kahin ngai kha, kanu le kapa ho jong banna kahin nei kha, hita chu kangai ahin. Hitobang a kakingai lhon vang chun keinin dongma hinkho a chun hitobang thenlouna ho chu kabol lhon lou ahi. Hijeh a chu kathusim hon chu kahin la choi thei a, hichan gei a hi kanam mite het a kahung um jou ahi jeh in, khangdong te ho kingaina hinkho, dongma hinkho hi thensah u hite. Tulai hinkho in mi tampi chu dongma hinkho nupa tobang in aum gam tan. Hiho ahi vet nai le khonung a chu vangchanna thei ding kisahna ahiloule chonchan ahilou jeh chun, hiho hi kapuna in, hiche kapuna na pai Pathen in phasah ahin tin tunin kahin sutdoh thei in ahile kakipah in Pathen kathangvah in ahi. Hichun khangdong te ho hiche award kamu hi thusim nei ahin, hiche thusim chu thenna ahin. Hiche thusim chu hung kisubuh lou ahi. Kikim toh kakingaina hon thusim hi hung kisubuh lou ahi. Hichan a chu thenna ahung kikingai ahi. Hijeh chun, hiti chun kathusim hon chu mi jouse het in aum thei in ahi. Hichun sopite ho, khangdong te ho dia kingaina hinkho hi thenna a iman diu ti hi deisah tah a kasei nom ahin, hijeh chun lasem them jong kahipon, mi tampi chun lasem them in ikigel in, na lasem ho ache lheh e, na lasem ho hi kadei lheh e, lasem na them mong mong e ti ho chu eisei jiuvin, kei chu lasem them kahipon, katoh chan hi nahon jong toh leu chun la ngaitah nasemdoh diu ahi nai. Ajeh chu kei hin la kahin semna ding hin tampi thil toh kahin nei nai. Hiche jong hi aban neicha hiche ka YouTube channel a hi kahin sut ji ding ahin, kahung pengthah dan chule, abana jong chu Zion khopi kasem dan ho, ahiloule ka lasem ho jong hi thusim um cheh ahi jeh in, khat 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 in sut jong leng chun hichan gei a chu phat tampi pi lut a, ahilou le pung khat lampi jong hi la khat bou seh thusim jong hi sut jong leng ka sut thei ding ahi. Ahivang chun ka thusei sunga nahon na vet lhung lou diu ka nom ji pon, hijeh a chu hitia hi chomcha ka hin sut ji ahin, kingaina thusim hi hoisah u hitin, khuti le guilhung jou hon hih jong le chun, na dongmapa na dongmanu toh chun kingaina thusim chu ahoi a, thenna hi phot phot ahile nangni dinga na guilhun hon lou jong le Pathen in lampi phatah na hin pe hon ding ahin, chule na guilhun hon lou jong le nangni a dinga Christian insung semna, insung nupa hinkho a dinga gentheina ijat ham khat Pakai pan na ngaijang a hitabanga chu insung nom na puilut ding ahi. Hijeh chun kingaina hinkho hi thusim a na sei teng le thenna jao teitei hen lang, nang le na dongmanu, nang le na dongmapa kikah a chu na kingaina lhon hinkho thusim chu thenna hi teitei ding deisahna jal a tuni hiche YouTube channel a hi hitabanga hiche award, Classic Singer Best Song of the Year ti hiche award ka muna chungchang a khangdongte ka hin tilkhouna chomcha hiche hi Pathen in i nam sunga dinga phattheibohna hin tin, chule Christian insung khangdongten i kisemdoh theina diuva kingaina hinkho a thenna i man theina diuvin Pathen in hitabang ka houlimna thu jouse phattheina boh tauhen ti hi achaina ka seinom in tin ka kipah e. Pathen in avel vel in phattheina boh uvin tin, phachom tah hi dingin Pathen in phatthei eibohpeh tauhen, ka kipah e.